Hello friends, welcome to my channel Shisak Tombo. Aji bi apni khan la age te moi notun video loi kena ahishe. Apni khan jodi moi la channel te new thakishe koile morom para like, share aru subscribe kuri dibi aru bell icon ke press kuribole napahoribi, so that kitia bi moi notun videos khan to upload kurishe koile to apni tai la notification pai jabo. Aji la video to bishi important hobole ase, specially for the students. Apni khan kiman jon bi B.Tech study program karne planning kuri ase, apni khan karne etu video to bishi helpful hobole ase. Apni khan ete screen te dikha nishina Nagaland University School of Engineering and Technology para to already online application to start kuri dishe for the academic session 2021 to 2022. Aru etu laga last date to ase 13 August 2021 tok. To students khan, apni khan kiman jon bi interested ase B.Tech degree program, juntu to 4 years laga program ase, apni khan to online application to fill up kuribole paribo. To apni khan ete screen te dikhibole pare that B.Tech degree program to etu khan discipline te tahan to offered kuri ase. First to ase Agricultural Engineering and Technology, second te ase Biotechnology, third te ase Computer Science and Engineering, fourth te ase Electronics and Communication Engineering, aru fifth te ase Information Technology. To students khan, apni khan etu particular disciplines te apni khan to enroll kuribole paribo, aru every department karne 30 seats la capacity ase. To next te ase facilities. To tahan para to ki ki facilities khan provide kuri ase, etu bi mohan sai lobo. First te to ase Wi-Fi connected academic campus and internet facility. Apni khan karne Wi-Fi facilities khan bi tahan para provide kuri ase. Etu logote well stocked physical library, apni khan karne pura books khan thaka la library bi tahan to provide kuri ase. Aru etu logote well experienced faculty, teaching faculties khan bi bishi experience ase, juntu apni khan karne bishi helpful hobole ase. Etu logote next to ase separate hostel facility for boys and girls. Apni khan karne facilities khan bi provide kuri ase for hostel students. Aru next te ase well equipped computer and practical labs. Etu logote transfer facilities khan bi provide kuri ase within campus or outside campus. Aru next te mohan saishe koile to extracurricular activities, industrial training and tours, placement cells, etu sob to tahan to provide kuri ase students khan karne. So apni khan ke eligibility criteria karne apni khan ke to moi B.Tech admission la brochure te loi jabole ase. To apni khan ete dikhi thakibo eligibility criteria for admission. Fresh entry karne apni khan kiman jon bi particular discipline te admission lobole mon ase, general category aru other categories karne to 50% to lagiye apni khan laga aggregated class 12 laga course te, aru 45% for ST SC to lagi ase. Aru etu te join kuribo karne science students khan he paribo, jun khan la to physics, chemistry aru mathematics to ase. Aru apni khan jodi biotechnology te to join kuribole mon ase koile to apni khan karne to physics, chemistry, mathematics aru biology to mandatory ase. Next to ase lateral entry. To students khan, apni khan kiman jon bi planning kuri ase apni khan laga diploma nohole bi BSc piche te, apni khan karne bi certain criteria rakhi na ase. For diploma students, apni khan karne to 50% apni khan laga diploma laga examination to hobo lage. Aru BSc students khan karne apni khan to at least 50% to hobo lage. To apni khan ete dikhibo pare certain guidelines khan tahan mention kurina ase, etu khan to apni khan to download kurina puribole paribo. To apni khan ke moi to important duita points he mention kuri dishe. Next ase allocation of seats. To fresh entry students khan karne apni khan kiman jon bi class 12 pass out hoina ahi ase, apni khan karne to every discipline to 30 seats ase, aru etu discipline hisab te tahan para to state quota rakhi dina ase. To apni khan accordingly admission to lobole paribo based on the selection basis. Aru lateral entry karne bi tahan para ete certain rules to mention kurina ase, apni khan etu to sabole paribo. Apni khan etu corner te sabole pare selection process. Etu to apni khan karne bishi helpful hobole ase. Ete likha nishina aggregate of compulsory subjects along with physics, chemistry, mathematics, biology for biotechnology. Apni khan ke age te koi dishe biotechnology students khan karne physics, chemistry, mathematics aru biology to mandatory hobole ase apni khan etu discipline te lobole. Aru other department karne physics, chemistry aru mathematics to important hobole ase. Aru etu ha piche te to next te tahan likhina ase de 70% to apni khan la class 12 la marks aru 30% to apni khan la JEE aru advanced score para he select kuribole ase. Aru for lateral entry karne apni khan laga marks hisab te apni khan ke to select kuribole ase. To etu to hoise selection procedure. To once apni khan la etu selection procedure to fulfill hoi jale to apni khan ke to 19 August 2021 te to apni khan laga results to out hoi jabo. Accordingly apni to etu hisab te admission to lobole paribo. Apni khan ete dikha nishina admission date aru fees. To hosteler karne first semester aru second semester te to 21,350 aru 13,390 to charge kuribole ase. Etu logote non hosteler karne 16,500 570 for first semester aru 10,390 for second semester enka charge kuribole ase. Aru etu toh only selected candidates khan he pay kuribole ase. Etu logote apni khan ke screen te dikha nishina tai la fee structure tu ki ki hobole ase, etu sob tu apni khan yate screen te dikhi thakibo. Apni khan etu bhal para sai lobi, etu hisab te apni khan ke toh apni laga fee tu charge kuribole ase. To yate tu serial number 1 para serial number 18 tok he ase. Apni khan tu etu hisab te every semester laga charges kuribole ase, aru all semesters khan laga bi charges tu kuribole ase. For hostelers, tahan para tu hostel admission tu mention kurina ase, hostel fee bi mention kurina ase, aru hostel caution money bi mention kurina ase. To apni khan tu sub total te tu iman amount tu dibo lagibo for first semester, aru all semester karne 3000 tu dibo lagibo. Along with the fee structure, tahan para tu transportation charges bi lobole ase. To students, apni khan kiman jon bi buses te jabole ase, apni khan karne charge kuribole ase. Etu logote apni khan ke other charges khan bi lobole ase. Identity card karne apni khan ke tu per day 100 rupees, repeat of examination karne per day 30 rupees, aru late fine karne per day 100 rupees enka charge kuribole ase. To apni khan yate dikha nishina online application form to already started hoi jaise. Apni khan to online application jaina apply kuribole paribo. Aru yate application fee la link bi etu online application te ase. Apni khan la category hisab te apni khan to application fee bi pay kuribo paribo, aru full documents tu apni khan to submit kuribole paribo. So aji la video para to apni khan to admissions aru tai la criteria, selection procedure aru ki ki ase information tu sob pai jaise. Apni khan ke eku information lagi goise koile tu etu la link tu moi description te hali dise. Apni khan jai kena tai laga pamphlet, tai laga brochure aru other informations khan tu etu link para download kuribole paribo. So with this, I want to end my video. Thank you and keep watching Shishak Tombo.